sing wengi. Teguh rahasia tur luputing lara. Luputing lara. Kabéh. Geni matemahan tirta. Malih. Aduh, tan purun. Wéh, paling, Man. Nyatur buana méké. Bas monto bebasané penabuh kén Pak Dé. Oh, Pak Dé, yén? Pak Dé Suwarto. Asal galuh, asal condong pesu, dadi mabébék emang. Kéwala yén suba pesu penasar, pesu mijil, to nak sorohné buduh-buduh to, harus konsentrasi. Tawang ija né ngigel. Tawang ija ngigel. Di PKB né ngigel. Ngawang-ngawang kan. Makenep banget. Rahina teka jam 4, jam 6 mara teka. Ada unduk penasar negen gong. Makejang penasar mah. Sak sing cocok gaé penasar. Yén sing kenah-kenahang matimpal, cek, cek. Latihan. Wéh. Yén sing di IKIP Kepri, sing ada nyén latihan misi surat resmi. Sané wangiang titiang sekarja IKIP PGRI mangda latihan jam 1 siang. Sakémaon mangda rauh jam 11 riantukan madaging blok hiu. Wéh. Ya suud latihan, roko telah, Aqua telah, anggaran pas-pasan. Aduh, nganggo. Sing bangkrut kantiné. Héran. Woi. Raméné nak mabalih. Sing pocol nepek kulkul jumah. Kadi anak sing ada demen mabalih aja. Berpikir uling tuni. Aduh, ya kena mabalih. Biasané uling Arja Simalu teked Siduri, antek jani. Biasané ja kalahin penonton. Nyén ja bén sok mulih sekonan suud, madak pang mencret ka jumah. Aja. Terus raga mabalih dini mabalih harja. Kondén pragat satua harjané suba sepi. Dong praginané pabalih tehel ini. Miris atiku dadi pragina harja. Pabuin marang ngenah kén. Kéwala, wéh. Gargita paripurna kadi rasa keneh i déwék lamunan jani té. Sesukat. Prasida nyaraka dini di panegaran Santi Graha. Ngabih minakadi kawéntenan Ida Prabu sané mapesengan Ida Prabu Jayendra. Ida sampun kaloktah ring jagaté, indik ngénterang jagaté, ngemuang sané madan kasukertan. Riantukan Ida nglarang sané kawastanin asta brata kaprabu muang niti sastra. Kéwala sanu adané dini di jagaté. Sing lepas tekén ané madan rwa bhinéda, celik lawan melah. Buka i déwék jani. Liang suba dong liang. Kéwala ngelah adi buka Ketut Kartala. Jelema bokné keriting. Cunguné mancung. Coba ciri-ciri jelema daya dong. Antek kejani sing pesu-pesu jelema daya. Bang, bang. Dut! Suang ban cai, Dut! Sesari patuh. Titiang. Nasi kotak suba maan. Ajak ngenting gamelan, tunangané tengah suba. Ayamé. Mesem-mesem. Gudé. Wéh! Dong, ci sing nawang. Pak Mangku Pastika pengenang pasal 303 KUHP lu ngitungang siap, hai. Tajen suba dilarang ci nu ngitungang siap. Makita. Nu ngitungang kéné-kéné, paling suba magaé. Nengklep di tajené doé. Wah. Pelisan. Pada pelisan. Mara bangun. Dét! Nyak ba cocok sebeng cié. Cara siap. Yé. Ini ramé né, Beli. Yé. Ramé dong, balé ramé. Cang prigina mara-mara, kadén nak sing ada nak mabalih kéné. Yé. Né, berhubung né, keadaanné berpartisipasi keadaanné. Ada nu ada nak mabalih aja kawan. Nah, kalau begitu, jaga cang nak cang nyam, Beli. Nah, mengerti. Nah, nah, nah. Ayo. Ceciman muruk kéné. Kan latihané kadén sing mesti ngenyek batis. Beli dini tepuk. Bret, terima beli bah. Ngenyek batis dini beli sing terima. Pak Dé ngajin beli. Kadén nyén. Pak Dé. Kadén nyén. Pragina. Pragina nyén. Ada pokokné. Nyén. Orang. Bani cang. Yé. Sing lulusanga cang itu. Nyén bani sing lulusang cai. Nyén bani. Pemimpin ditu. Nyén ada. Pak Dé nyén. Aduh, bénjak, bénjak. Yé. Oh. Ija kadén ragané. Sing ada, sing ada. Pak Dé Suwardo. Hah? Pak Dé Suwardo. Mumpung, mumpung sing ada. Don. Dingeh-dingeh Pak Dé Suwardo ngiring, Don. Ngiring apa? Ci sing nawang, Ci. Apa iring Ida? Sesuunané di KIP iring. Apa to? Ida maraga tunggal. Sang Hyang Licin, Ci. Sing ci, sing tan ningalin, ci seken lamun ngelah réktor tingalin Sang Hyang Licin. Nyén bani. Oh, maksud kekurangan to, sing ngelah bok artiné. Hah? Sang Hyang Licin. Nah, coba. Ampura, Bapak, ija kadén Bapak. Sing lulusanga, sing lulusanga cang. Apa buin di PKB? Singkat. Lanjut cang lah. Gol. Ija ci maan muruk ngigel kéto, nang orang malu. Sentimen né ajané tukang tabuh né. Nyén kal kedeg nepukin ngigel cara cicing tamplik truk. Cing lek atiné ngelah réktor pragina, ci. Siap beliné ibi kena ingrin kéto apa ngesék-sék. Sing tawang cai. Ija ci né ngigel. Di PKB, di PKB, PKB. Men, ngil malu, ngil, ngil, ngil. Men ba cang sing bisa ngigel, ngujang cang ajak dini. Ba ilang ulah-ulahan cang la ci duda. Artiné cang sisan-sisan né kéto. Patuh cara beli. Wah, patuh kéto mara. Nyén duka ban nuduk pragina. Sada harja sada. Yén sing betlah stok di IKIP kanti jelema buduh-buduh kéné dudukan. Cang sing bareng-bareng buduh, beli kan ya buduh. Pas ada sentratasik. Hah? Jelema basa Bali dudukan jelema sing itu. Aja cang jurusan bahasa Bali cang. Hah? Beli. Nggih. Nyapén ida dané malu kéné ramén ida dané nebi. Uba ci bani praktek berbahasa Bali ngawag-ngawag kan ci. Tumbén cang pabalih no beli. Biasané cang pabalih. Oh gitu. Jani cang kal nyapén ida dané. Coba, anu. Iraga né adané né, apa adané? Sing bisa orang kéné apa pragina mara-mara. Anu ada adat. Pragina baru. Ngajegang Bali. Ah, ngajegang Bali. Bang sing pocol masuk. Dini raga jadi asur raga pragina baru. Kéwala dini ngigel di PKB. Pesta Kesenian Bali Internasional ané mabalih to beli. Kapasitas internasional. Seken. Dija buin, bapan cangé mabalih, mémén cangé mabalih. Antek kepeka cangé né stroke orang cang mabalih. Sepa, sepa penonton. Nah, jani cang nyapén ida dané nganggon bahasa Inggris. Internasional nih di Amerika. Engkén maksud cia to, ci jurusan bahasa Bali nganggon bahasa Inggris gitu. Sing nyaplir. Kan sing dadi melajah bahasa Inggris. Dadi, artiné ci kal memodifikasi sing gitu. Pang sing orang ngerti bahasa Bali nih untuk orang-orang né dadi pemangku gitu. Artinya dengan kita menguasai bahasa Bali, diimbangi dengan bahasa Inggris, cengetop bahasa Bali sing gitu. Pang sing ilang bahasa Bali. Cang gitu, cang gitu. Jani cang nyapén ida dané. Nah, siapa? Nganggon bahasa Inggris nah. Nah. Bahasa Inggris nih. Bahasa Inggris. Bahasa Inggris. Ah. Ibi cang mara muruk nih bahasa Inggris nih. Seken bahasa Inggris. Nak bahasa sing muluk-muluk sing cang bahasa Inggris beli seken. Yén ada bahasa beburon ci bisa bahasa beburon, anggo. Bahasa Inggris nih, bahasa Inggris. Nah. Om Swastiastu. Yih. Uling bucu kaja, kauh kanti bucu kangin, nak Jawa makejang. Sing setel ci, Dut, penontoné, Dut. Setel, setel nggih, setel nggih. Nggih. Setel. Orang Om Swastiastu, sautin Om Swastiastu kéngkén nak Bali, Dut. Opak né, opak né ajak emek yang orang ajak emek. Nah, harus mesetel makejang ben misi upah. Nah, ulang. Om Swastiastu. Bagus, bagus. Benjop mana nasi bungkus kulo ingetang aya. Good night, ladies and gentlemen. Medidih bungut cie. Welcome to Art Center di kalangan Ayodhya. Hah? Engkén maksudné to? Kalangan. Apa adané, apa ada? Kalangan. Oh, Setagi, Setagi. In Setagi, Ayodhya. Di kuda ci maan bahasa Inggris? Apa nilai ciné? Semester kuda ci? Semester 7,5, Cang. Yeh. Engkén maksudné? Welcome to Ayodhya State. Sing lek, sing lek. Arja IKIP PGRI Bali. Arja mara mauruk. Ah. Sing nawang cang bahasa Inggrisné mara mauruk. Pang berak cang sing nawang. Jangin aké. So, pelih sinampura. Jangin kéto. Dija beli man nuduk bahasa Inggris? Man sinampura sing tawang beli bahasa Inggrisné. Sorry, sorry, bahasa Inggris sorry. Dut, yén kéné cang bahasa Inggris, oh. Yén kéné ké raméné, Dut. Hah? Taén ci ke PKB, mabalih. Ajak tunangan ci. Taén man lali semai. Sai cang mabalih uli, ané pabalih cang jeg Arja kan, ulian cang muruk Arja, Arja kan terus balih cang. Pasti ci jeg ngajak tunangané né berag to, ané sing mejit to. Aduh, jak ke kampus to, dué. Ke PKB to, dué, nak mesti ada. Yén cara makanan ci, Dut, nista. Éngkén to nista, Bli, éngkén. Jak setata ci uyak témpé. Senin témpé goréng. Selasa témpé mabakso. Rebo misi santen bedé kalon masem. Lén cara beli, Dut, lén. Men éngkén beli? Yén aminguné ada pepitu kutus beli ngelah tunangan. Wih. Payah né nah. Hari Senin maponi. Poni dini, poni dini. Sorry. Hari Senin, lah. Yén dini mah magret bonding, adané magret bonding. Hari Senin, maponi. Cék gedé. Wih. Genol, genol, genol. Ke PKB, tunangan beli sing kebam celana panjang, celana pendek. Ngaba epiu, nungging. Di lampu merah itu sret, dan itu ngetel ponnya. Hari Selasa, pok ya. Ma-you can see, nyonyoné gedé. Cek nek sini. Patuh ya cara tunang cang, cek. Ah. Meli yéh, Aqua, Aqua gelas. Yén cara ci dipengaké. Ya ujan tuduh. Yén beli sing kanggo. Meli Aqua gelas di Circle K, pang tawang. Wih. Meli Aqua gelas, gengsi. Sing ja cara ci. Tawang ci. Ujang beli bisa kita. Apa angon beli? Pengéger bangun beli, oh. Wah, sing ya. Mapan cai adin beli korain rumusné. Lah lima rumusné pang tawang ci. Lima rumus ngalih cewek? Lima. Lima, rumusné lima. Apa? Besik tawang ci. Kelingking. Kelingking? Apa tuh? Kelingking. Dadi nak muani ci harus bisa kelingkang-kelingkung. Bién ci metelap dini, bién ci metelap ditu. Ida-ida pokokné. Ané ping dua? Dua, jari manis. Jari manis. Yén nak luh to demen tutur-tutur manis, ajum ya. Yén mokoh, dorang, wah mokoh aja, dorang mokoh. Orang cabi. Mokoh. Oh, cabi. Aduh, cabi sekali, boh, jaman. Sepatu cabi mokoh ya. Tuh, nanti, nanti, pas, udah dua lah, gitu dah. Eh, cewek cabi. Waringin kembar to di sini, pang tawang. Nomor telu. Nomor telu. Jari tengah. Jari tengah. Ci harus bisa balance membagi kasih sayang antara tunangan jak mitra. Yén ci kasih sayang ci ajak tunangan dogén. Mitran ci mapirian, télépon tunangan ci, cang mitrané né rabé. Yén ajak mitran ciné dogén, ketara ci. Oh. Ané ping pat. Ping pat. Telunjuk. Telunjuk. Telunjuk melambangkan orang pemerintah tegas. Amun cing orang di kampus, orang di kampus. Pasti cing ngomong, "Halo, Pa, ija né, Pa?" Kampus, gitu. Di kampus, padahal di Legian. Sing buin misi orang kéné gitu. Aduh, Mama, lu ini lagi gini, ada. Iya. Lima. Lima, yén suba ngidang ci buka papat. Né malu cang foto, no. Wih, daging nawang lagi. Patih Agung tuh. Bé, yén buka papat ngidang ci jalanan. Kéné ci. Oh, top. Yén ci ngidang nyalanang buka papat, ngawag-ngawag ci mamitra. Apa buin kurang ci? Témpé. Tunangan berag, cak sutin to. Sing ada gunané to, to. Nyonyo sing misi. Suba mada uli, suba. Ba suud. Suba, apa kurang ci? Cak mula. Ba suud ngolék cang. Suba. Suba. Seken ba suud ngolék cang. Suba. Jani baang cang ngomong nah. Ada sing manyonyo. Baang malu cang ngomong. Apa? Beli, beli bagus. Petang tiban cang ajak beli masuk ditu di IKIP. Nang cepok cang sing taén ningal beli ngajak anak elu. Wah, ci Tut. Brengsek ci Tut. Kena orahan ci Tut. Takonang to seka tabuh, makejang, makejang to satu kelas ajak beli. Taén ningalin beli ngajak anak elu. Tuh orang-orang, Tut. Cénané bahénol. Cénané susu nyangkir. Cénané